Odamatan ke ida? Jadi kedua. Kedua. Nanti ida Beatriz rai ne'e? Ida pertama. Olá, belun sira hotu. Iha vídeo ida-ne'e ha'u sei halo reaction kona-ba filme badak ida ne'ebé mak publika husi kanál YouTube ida-ne'e. Filme ne'e mós ha'u mós seidauk nonton, ne'ebé ha'u mós penasaran mós kona-ba filme ida-ne'e. So, mai ita bá haree hamutuk, oke? Ida, iha inan faluk ida ne'ebé ho naran Señora Marta. Ho nia kaben naran Señór João, ne'ebé husik ona nia peregrinasaun moris iha mundu. Sira na'in-rua iha oan na'in-haat. Maka Jerry hanesan oan mane dahuluk. Osvaldo hanesan oan mane daruak. Sandra hanesan oan feto datoluk, no oan ikun naran Gerson. Molok sira-nia aman matebian João husik iis, eransa ne'ebé sira-nia aman rai hela maka rai. No daudauk ne'e, Señora Marta mós ho kondisaun faluk, iha ne'ebé la iha kbiit atu rezolve eransa ne'ebé sira na'in-haat nia aman husik hela. Oh, entaun sira na'in-haat ka? Sira? Sira na'in-haat. Hah? Sira na'in-haat primeiru. Ah, kalau, oke. Feto ketiga naran Sandra. Oke. Maske nune'e, sira nafatin moris nakonu ho domin, dame, pás no armonia iha família nia laran. Iha loron ida, oan dahuluk, Jerry, buka esforsu atu rezolve eransa ne'ebé sira-nia aman husik hela iha Sistema Nasionál Kadastral ou Agraria, hodi bele hetan sertifikadu legál. Maibé, iha dezentendimentu entre oan dahuluk Jerry ho Osvaldo. No família Señora Marta nian sai dezarmonia. Iha ne'e kedas, família husi Señora Marta la iha felisidade tanba oan daruak halai sai husi uma. Maibé, oan datoluk Sandra buka esforsu no ho dalan oioin. Mungkin saya keluarga kan? Sama. Sama kan? Oh. Liuhusi orasaun, motivasaun husi kolega sira, hodi bele rekonsilia no konvense maun daruak Osvaldo atu bele entende di'ak situasaun ne'ebé akontese ona. Labarik sira-ne'e halo kanek hanesan para fo'er. Boa noite, mamá. Boa noite. Sandra. Boa noite. Halo modo, eh? Ya, halo modo. Mamá, mai lai, mamá. Ha'u fatuk moras loos be. Ha'u urus hela apá nia be eransa ne'ebé husik hela mai ami ne'e. Husik hela mai ita ne'e, ha'u fatuk moras loos, ha'u bá be Agraria halo fatuk moras. Dari, eh? Segundu ka? Ini maka atu urus rai kan, eh? Sira rai kan. Terus, sira haruka ha'u la'o tun la'o sai, ne'ebé mamá haree to'ok. Jadi loos ona ka seidauk? Nara mamá normal ka sukat koko ba. Mas jadi mamá ko'alia sira-ne'e. Eransa apá nia husik hela mai ita ne'e sá. Ha'u bá sukat tiha, ha'u haree be. Sira halo fatuk moras loos sira bá. Oh, mas jadi sukat tiha ona. Sertifikadu mak ne'e? Sertifikadu mak ne'e. Sira halo fatuk moras loos. Ha'u la'o kole para mate. Mas ha'u la imajina, mas jadi sukat rai la fó hatene ha'u ne'e. Imi anin sira mai, di'ak tiha lai imi anin sira hatene. Di'ak tiha lai. Mas jadi, maske ha'u bali. Ha'u mós apá ne'ebé, oan mane ne'ebé hotu iha uma laran ne'e ne'e. Di'ak tiha lai, rona mamá ko'alia saida ka? Kole loos. Misi mila be ko'alia saida ha'u laran ne'e. Husik tiha. Ini oan ke ida? Jadi kedua. Kedua. Nanti ida Beatriz rai ne'e? Ida pertama. Maksudnya pertama kalau urus rai la konsidera ida kedua. Oke, oke. Nah, ada problema laran. Imi la tika buka tuir ha'u. Osvaldo! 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 Osvaldo di sana oan be ne'e ka? Oan. Kedua, oan kedua. Oan primeru masih sukat rai la. Sukat rai. Jerry, Osvaldo. Ne'e ko'alia ka, Gerson. Gerson, ini kita sisir. Sandra. Boa tarde. Ha'u Pardi. Di'ak lae. So, triste loos ne'e. Ó iha problema ruma ka? Ya, problema iha ami-nia uma laran. Problema saida ne'e? Ha'u-nia maun na'in-rua tan problema tan de'it eransa ami-nia papá nian. Ne'e, agora oinsá? Ha'u-nia maun Valdo la entende ho ha'u-nia maun Jerry nia liafuan. Ne'e. Entaun, ha'u mosu problema iha ami-nia uma laran. Sei kau hetan hela be Valdo sorin hela. Hetan iha ne'ebé? Hetan sorin, nia tuur hamutuk hela no kolega sira. Oh. Ha'u hanoin ko'alia di'ak took ho maun Valdo, ho maun Jerry para rezolve imi-nia problema ne'e. Ita haluha halo orasaun para ita bele hetan salvasaun. Ne'e? Ya. Imi la hanoin katak imi-nia maun mesak. Hah? Oh, sini itu na. Apa halo fulan? Lega. Ya, satu. Wah, anu, ini kan. Hai, No. Di'ak lae? Di'ak. Mai ne'ebé? Buka ha'u-nia maun. Oh, maun ida ne'ebé? Ha'u-nia maun Osvaldo. Osvaldo ka? Oh, nia tuur hela sorin ne'ebá. Oh, nia sorin bá hela. Ami tuur hamutuk hela maun, bra. Ami na'in-rua tenke kat balete. Oh. Opa, de, bá haree nia sorin. Loos. Oh, ini masih cute nih. Tarde, maun Valdo. Ai, boa tarde, Sandra. Oinsá? Presiza ko'alia ho maun. Oinsá, atu ko'alia saida? Maun tenke fila fali ba uma. Fila ba uma halo saida? Atu nune'e bele rezolve problema iha uma laran ne'e bele la'o. Ai, oi, itu asli nih, kala. Apa sih? Maun mós tenke komprende mamá nia kondisaun. Tanba papá la iha ona. Tan de'it eransa papá nian, maun sira bele hamosu problema boot iha ita-nia uma laran hanesan ne'e ne'e. Oinsá maun hanoin kona-ba problema ida-ne'e? Lae, ha'u hadomi hela mamá, mas ha'u la gosta maun Jerry nia jeitu ne'e. Ne'e mak ha'u lakohi ba uma. Ne'e la presiza buka ha'u de'it. Ami hanoin papá la iha ona, ami permite ba maun na'in-rua. Se maun na'in-rua halo hanesan ne'e, oinsá ho ami-nia moris baban-bainrua nian ida-ne'e? Ha'u hakarak hatete de'it ba ita maun. Se ita hanoin ha'u hanesan ita-nia alin feto mesak, fiar ha'u-nia liafuan bá. Fila ba uma, rezolve hodi di'ak ho maun ho mamá sira iha uma. Labele foti desizaun hanesan ne'e, ne'e la di'ak. Loos ona, depois mak haree to'ok, ha'u la promete. Dala ida tan hakarak ko'alia ba maun. Fila ba uma, rezolve ho mamá ho maun iha uma halo didi'ak. Loos ona, ha'u sei bá mas ha'u la promete. Sei bá ka lae ne'e? La iha buat ida. Sei bá ka lae? Se maun la fiar ha'u hanesan maun nia feton, entaun maun bele hakat liu ba fatin sagradu atu nune'e maun bele refleta took maun nia asaun sira durante maun halo ne'e loos ka lae. Isa, loos ona, entaun ó bele fila ona. Depois mak haree. Fila ba uma tebes maun. Tarde. Tarde. Manusia ke, udah masuk. Ini maun ke, ini maun ke ida-ne'e? Ah, primeiru ne'e. Oke, oke. Ó ne'ebé ne'e foin mai? Mate. Ne'e, ó hetan ne'e maun ne'ebé? Ó nia kolega sira tuur iha sorin. Ne'e ka? Pois, ó ko'alia saida ba ó nia maun? Haruka sei atu mai iha uma. Mai ne'e sei bá iha fatin sagradu atu refleta nia an durante nia halo asaun. Oh, entaun nia baru nia ko'alia nia maun. Ne'e ka di'ak. Fatin sagradu ne'ebé karik? Ha'u selalu hatene tanba maun. Oke, di'ak. Se hanesan ne'e, maun mós bá iha fatin sagradu atu nune'e maun bele refleta maun nia sala sira durante maun halo. Di'ak, di'ak. Hotu mak ha'u bá. Snedet, halo kafé ida hemu lai. Sama kan? Teh malas dengan kali. Eh? Dulu gini adik kelas kan? Halo, sa. Ah. Naran la Mister malu ka? Ya, sá, ó refleta ohin ne'e sá? Sin, ha'u mak entende maun nia liafuan sala. Maun ohin loron ita rua hodi hetan problema. Iya. Ne'ebé, ha'u husu deskulpa ba maun. Depois hetan solusaun husi problema ne'ebé Señora Marta nia família hasoru, valór fundamentu husi ne'e maka rekonsiliasaun entre oan daruak ho nia família sira. No família Señora Marta sai família ida ne'ebé erótiku, kariñu, no la iha violénsia ruma. Oh. Pesan intinya. Ita la iha relasaun ho Maromak ne'e, problema la rezolve ne'e. Problema la hotu ne'e. Atau ita sira bá ne'e hotu ya. Sira bá igreja to. Sira bá, sira bá igreja. Oh, sira bá.